Governu aprova implementasaun medidas legál kona-ba rejistu dadus kombatente no mártir 2009. Konsellu Ministru iha kinta ne'e aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Zilda Costa Monteiro Ansoro, implementasaun medidas legál kona-ba rejistu dadus kombatente no mártir sira libertasaun nasionál nian, husi publikasaun rejistu daruak tinan 2009. Ho rezolusaun ne'e, governu reafirma ninia apoiu inkondisionál ba Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál iha implementasaun medidas hotu-hotu relasiona ho publikasaun avizu rejistu tinan 2009 nian, tuir termu sira ne'ebé estabelese ona iha Estatutu Kombatentes Libertasaun Nasionál nian, ne'ebé aprova ona husi Lei númeru 3/2006, loron 12 fulan Abríl, altera husi Lei númeru 9/2009, loron 29 fulan Jullu, Lei númeru 2/2011, loron 23 fulan Marsu, no Lei númeru 3/2024, loron 12 fulan Juñu. Husu ho mensajen atu husu ba públiku, ba sira ne'ebé ke benefisiáriu sira ne'ebé ke iha atu halo reklamasaun ou saida tan ne'e, tuir nafatin sekuénsia 60 dias ne'ebé iha. Ita espera katak depois de 60 dias ne'e, dadus últimu sei sai fali para depois bele satisfás ema hotu-hotu. Tuir termu Estatutu Kombatentes Libertasaun Nasionál nian, karik la iha konkordánsia ho dadus ne'ebé publika ona, interesadu sira iha direitu atu aprezenta reklamasaun ho provas ne'ebé fundamentadu iha prazu loron 60 hahú husi data publikasaun. Aleinde ne'e, ema ne'ebé halo deklarasaun falsu ka informasaun falsu no falsifika dokumentu relasiona ho prova militánsia iha luta libertasaun nasionál, ho intensaun atu hetan direitu ne'ebé konsagra iha Estatutu Kombatente Libertasaun Nasionál, sei hetan kastigu tuir lei haruka. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.